네, 메르하바. 네, 안녕하세요. 오랜만에 다시 이 그룹에 찾아뵙게 되었습니다. 음. Herkese merhabalar. Uzun zaman sonra bu grupla tekrar buluşuyorum. 네, 안녕하세요. 저는 임미선 본부장님이 소개해 주신 바로 저는 애터미를 만나기 전에 발레를 전공을 했었습니다. Herkese tekrar merhabalar. Ben biraz önce Star Master'ın bir soru söylediği gibi atomi yapmadan önce baleri yapan biriydim. 제가 이곳에 강의하는 것이 처음은 아니지만 또 저를 처음 보시는 분들도 있을 것 같아서 저의 소개를 하면서 그다음에 제가 애터미를 만나게 된 스토리들 그리고 애터미 사업을 진행하면서 제가 겪었던 시행착오들을 통해서 제가 배운 것을 여기서 강의라고 한다기보다 저의 애터미 이야기를 이곳에 풀어드리겠습니다. Benim tabii ki bu eğitimim olmadığı için beni tanıyanlar vardır ama tanımayanlar için tekrar kendimi kısaca anlattıktan sonra atomi ile buluşma hikâyem ve atomi yaparken öğrendiklerimi bir eğitim şeklinde değil de bir atomi sohbeti şeklinde anlatacağım. 네, 저는 애터미를 만나기 전에 발레 전공을 했었는데, 제가 20년 동안 발레, 그 세계에 몸을 담가 왔습니다. 그래서 대학교를, 전공으로 진학을 했었고, 그리고 이제 대학교를 졸업한 뒤에 발레단 시험 준비를 계속 해왔었습니다. Ben hatırlıyorum. Kore'de balerin olmayı başarmıştım ve başardıktan sonra da aslında 20 yıl boyunca baleri yapmaya devam ettim ve, üniversitede de baleri bölümünü kazandıktan sonra mezun olup baleri alanında yoğunlaşmaya çalıştım. 그런데 한국은 입시 전쟁이라고 할 정도로 입시 문화가 굉장히 치열하고 경쟁자들이 너무나도 많기 때문에 부모님도 할 것 없이 전공하는 분들도 되게 치열한 세상을 살아옵니다. Ama tabii ki bu alanda çok fazla kişi olduğundan ve rekabet çok fazla olduğundan dolayı aslında insanlar çok sert bir şekilde çalışıyorlardı. Annem babam da aslında beni bu alanda iyiye götürebilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. 그래서 매년 콩쿨 나갈 때마다 콩쿨 전쟁을 치르고, 그리고 초등학교 6학년 때는 예술중학교를 가기 위해서 입시 전쟁을 치르고, 고등학교를 입학하기 위해서 또 입시 전쟁을 치르고, 또 대학교에 들어가기 위해서 입시 전쟁을 치렀습니다. Bu şekilde de ortaokula girerken bir sınava tabi tutulduk ve onu geçebildim. Aynı şekilde liseye girerken de bir yetenek sınavına tabi tutulduktan sonra onu da geçtim ve üniversiteye girebilmek için de rekabeti çok fazla olduğu bir sınav vardı. Ona da girdim ve onu da geçebildim. 저도 그런 전쟁터에 떨어진 한 아이로서 치열한 세상 속에서 살아왔지만 대학교를 들어가면 모든 것이 다 끝날 줄 알았습니다. Bu kadar rekabetin içerisinde tabii ki düşük bir rekabetle çalışmama rağmen elimden gelen her şeyi yaptım. Üniversiteye girdim ve üniversitede artık bunun son olacağını düşündüm. 아무것도 몰랐기 때문에 그리고 인생을 덜 살아봤기 때문에 '대학교를 들어가면 내 인생이 꽃이 필 거다.'라고 생각을 했었는데 대학교를 입학하니까 '아 이제 또 시작이구나.'라는 생각이 들었습니다. Hiçbir şey bilmiyordum ve hiçbir tecrübemin olmamasına rağmen şu ana kadar rekabet ortamında yaşadım. Artık üniversiteye girdiğime göre bu olmayacak ve çok rahat bir şekilde yaşayacağım derken bunun aslında şimdi başladığını gördüm. 그래서 대학교 생활하면서 학생들을 가르치는 이제 선생님의 역할도 했지만 그러면서 발레단 시험 준비를 계속 꾸준히 해 왔는데 한 10 번은 떨어졌던 것 같아요. 근데 내가 '될 때까지 해야지. 내가 붙을 때까지 해야지. 발레단이 이기나 내가 이기나 한번 해 보자.'라는 마음으로 저 어 혼자 준비를 해 왔었어요. 선생님한테 또 다른 레슨을 받는 것이 아니라 다른 친구들은 레슨을 받고 했지만 저는 더 이상 내가 발레를 하면서 어 '돈이 또 투자가 되고 싶지 않다. 그동안 해 왔던 걸로 충분하다.'라는 생각에 혼자 그냥 저기 혼자 준비를 해 왔었습니다.
Üniversite döneminde hem çocuklara bale öğretmek, görevli bir öğretmen işlevini yürüttük. Daha sonra da, sürekli olarak bale yarışmalarına hazırlandım ve bütün denemeleri tek başıma yaptım. Sürekli olarak bir denemede, ya, o kez düşmeme rağmen tek başıma yapmaya, bunu kazanacağıma yemin ederek çalışmaya devam ettim. Bazı kişiler hocalardan özel dersler alsalar bile bunu ben tek başıma yapacağım, bu benim savaşım diyerek tek başıma çalışmaya devam ettim. 물론 이제 발레단에 돈을 벌려고 들어간 건 아니고 춤을 추는 것을 좋아했기 때문에 들어갔지만 그런 속사정은 알고 있었어요. 발레단에 들어간다고 급여가 세지도 않고 오히려 경제적으로 좀 힘들 거다라는 걸 알고 지원을 했기 때문에 내가 발레단에 입단하고 나서도 계속 레슨을 해야 되는 상황들이 있었습니다. 그래서 한국에서 모든 무용수들은 엔잡러라고 하죠. 기본으로 투잡은 갖고 있었습니다. Ve baleriye aslında bir para kazanmak için değil, dans etmeyi sevdiğim için girmiştim ama bunda yavaş yavaş ilerledikçe ekonomik olarak da özgür olamıyorduk. Ama böyle ünlü olan kişiler, Kore'de ünlü olan kişiler böyle bağış yapma ve yatırım yapmalarıyla ünlüydü ama ben bunu yapamazdım. 저는 발레단에 들어가게 되었고 그리고 무용수로 활동하면서 너무 재밌었습니다. 그치만 Ben 그 ba 아 ben bale bölümüne girdikten sonra eğlenerek bu işi yapıyordum ve gerçekten çok güzel anlar geçiriyordum. 좀 전에 제가 말씀드렸던 발레단 생활에 그런 아픔들, 속사정들이 있다곤 했지만 실제로 또 겪어보니 세월이 지나면서 '아 내가 이렇게 사는 게 맞는가?'라는 생각이 들기 시작했습니다. Ama tabii ki böyle yaşadıktan sonra ilerleyen safhalarda olan insanları gördüğümde hastalandığı için yapamayanlar, bir sorun çıktığı için işi bırakanları görünce acaba benim böyle yaşamam doğru mu diye düşündüm. 내가 이 무용 발레를 좋아한다곤 하지만 좋아하는 것만 하고 사는 게 과연 맞을까? 나의 생활은 내가 혼자 독립적으로 나 자신을 책임지지도 못할 텐데 그리고 내가 나중에 가정을 꾸려도 내가 일조하는 부분이 되게 약할 것 같은데.'라는 생각이 들면서 미래에 대한 불안함이 굉장히 커져 왔습니다. Tabii ki ben baleyi severek yapıyorum ama böyle yaşayabilir miyim? Hâlâ annemden babamdan bağımsız bir şekilde kendimi geçindiremiyorum. Yarın bir gün, aile kurmak istesem onlara nasıl yardım edeceğim diye düşünüp geleceğe dair çok fazla stres olmaya başladım. 그래서 제가 꿈꿔왔던 꿈과 저의 현실이 부딪히기 시작을 하면서 제가 한번 저울질을 해 봤습니다. Bu yüzden de hayallerim ve gerçek olması gereken gerçekleri böyle yazıp karşılaştırdığım bir an oldu. '내가 과연 무용수로 몇 년을 살 수 있을까? 그리고 무용수로 은퇴하고 나서는 어떤 일을 할 수 있을까?'라는 생각이 들면서 '아 정말 내 인생 답이 없다.'라는 생각이 들었습니다. Ben bu işi yaparak ne zamana kadar, geçinebilirim ve bu işi yaptım, emekli oldum diyelim. Daha sonra benim kazanacağım para ne olur ve geçimimi sağlayabilir miyim dediğimde artık hayatımın yanlış gittiğini anladım. 왜냐하면 저는 파리 오페라 발레단의 유명한 무용수도 아니고 로열 발레단의 유명한 사람도 아니고 심지어 한국에서도 그렇게 탑 스타의 무용수는 아니었기 때문에 저의 현실 점검을 하기 시작하면서 '아 발레가 아닌 또 다른 수입이 들어왔으면 좋겠다.'라는 생각을 계속 고민을 해 왔습니다. Tabii ki bale yapıp yarışmalara katılıyordum ama ne ünlü biri o kadar ünlü biriydim ne de Kore'de, bu top listesinde olan ünlü bir balerindim. Bu yüzden bunları düşündüğümde, demek ki artık geleceğim için farklı bir gelir olması gerekiyor ve benim farklı bir yerden kazanç sağlamam gerekiyor diye düşünmeye başladım. 제가 또 이제 아이들을 가르치는 일도 같이 병행해 왔다고 했잖아요. 근데 이제 아이들을 가르치고 하면서도 제가 계속 몸을 써야 하고 체력적으로 너무 힘들고 그리고 '아 이것은 나와 정말 적성이 맞지 않는구나. 내가 만약에 이 일을 50 살, 60살 또는 그 이상의 나이까지 내가 이 일을 할 수 있을까?'라는 생각이 '할 수 없다.'라는 결론이 나오기 시작했습니다.
Çocuklara biraz önce balerin öğrettiğimi söylemiştim. Çocuklara bu eğitimi verirken de sürekli olarak vücudumu kullanmam gerekiyordu ve bu da gerçekten çok yorucu oluyordu. 50-60'larıma geldiğimde de çocuklara bunu öğretmem gerektiğini ve sürekli hareket edeceğimi düşününce de aslında bunun bir cevap olmadığını görmüştüm. 왜냐하면 그때만 해도 제가 정형외과에 가고 아니 병원을 계속 투어하면서 다니기 시작했습니다. 왜냐하면 부상이 많이 있기도 하고 또 몸이 많이 근육이랑 이제 뼈, 인대 이런 부분들이 많이 닳고 닳아서 정상적인 몸은 아니었기 때문입니다. 그래서 제가 '나이 먹어서도 할 수 있을까.'라는 생각에 '이거 하기 좀 힘들겠다.' 그리고 내 몸이 자꾸 소모가 되면서 우리 몸도 이제 소모가 되는 적이잖아요. 그래서 '이게 계속 평생 직업은 아니겠다.'라는 생각에 또 다른 직업들을 계속 찾아 나서기 시작했습니다. Bunu düşünmemin sebebi ise zaten genç yaşımda bile balerin yaparken sürekli olarak sakatlanıp hastaneye gittiğim ve hani artık bedenimi yavaş yavaş böyle sık kullandığım yerlerin daha fazla zarar gördüğü ve artık zayıfladığını söylendiği için bunu yaşım ilerleyince yapamam, bu hayatım boyunca yapabileceğim bir meslek değil diye düşünüp yan iş olarak neler yapabilirim, başka hangi meslekler bana uyar diye araştırmaya başladım. 사실 제가 이 전공을 20 년간 해 왔기 때문에 이 분야가 아닌 다른 거를 생각해 본다는 것 자체가 저한테는 큰 용기였고 도전이었습니다. 20 yıl boyunca bu işi yapan ben için başka bir alanı araştırmak ve o işte başka bir alanda ilerlemek istemek benim için hırstı ama bir yandan da bir savaştı. 그래서 'SNS로 한번 홍보를 해 볼까? 그렇게 해서 멤버십을 늘려서 어떠한 장사를 해 볼까? 아니면 내가 카페를 차려서 맛있는 커피와 디저트를 한번 팔아 볼까?'라는 생각에 고민이 가득했습니다. Bu yüzden sosyal medyadan da birçok şey araştırıp ne yapsam diye düşünürken acaba bir kafe açıp orada tatlı ve kafe satarak mı bu işimi yürütsem diye düşündüm. 또 저는 일하지 않아도 수입이 될 수 있는 시스템 소득을 또 꿈꾸었기 때문에 한국에서 공무원을 하면 연금이 나와서 '한번 공무원을 한번 준비를 해 볼까?' 이런 생각도 해 봤습니다. Bu araştırırken sistem geliri diye bir şey öğrenmiştim. Hiç çalışmasam bir zaman kadar çalışıp daha sonra çalışmasam bile para getiren bir sistemdi. Ama o sıra Kore'de memur olmak çok ünlü olduğundan dolayı acaba memur sınavına girip memur mu olsam diye düşündüm. 왜냐면 제가 체력이 약하기도 하고 몸이 약하기도 해서 '내 몸이 계속 쭉 건강할 수는 없겠다.'라는 생각에 시스템 소득을 계속 생각해 왔습니다. Ama bunun yanı sıra vücudumun çok zayıfladığını ve artık gücüm olmadığını düşündüğümden sistem geliri denen şeyin bana çok uyacağını düşünüp onu araştırmaya devam ettim. 그래서 여러 가지를 한번 생각해 보고 준비하고 도전하는 과정 중에 이것들도 내가 그동안 해왔던 일처럼 내가 오늘 일을 해야지 오늘 수입이 되는 노동성 소득밖에 되지 않는구나라는 걸 깨달았습니다. Heh. O yüzden bir şeyi araştırıp tam onlara başlayacakken o işlerin de ben çalıştığım sürece var olduğunu, her şekilde vücudumu kullanmam gerektiğini öğrendim. 그래서 그럴 바엔 내가 계속 전공으로 하고 내가 실력을 키웠던 발레를 통해서 내가 어떤 걸 하는 게 낫지 또 다른 걸 해서 하는 것은 그렇게 탐탁지가 않았습니다. Bu yüzden araştırdığım ve bir şey bulamadığım için şu ana kadar öğrendiğim ve severek yaptığım balerin diğer işlerden çok daha sağlam olduğunu, en azından bana güven verdiğini düşünerek devam ettim. 왜냐하면 똑같이 노동성 소득이었으니까요. O da onlar gibi aynı şekilde bir işçilik geliriydi. 근데 그런 와중에 제 친구로부터 애텀이라는 도구를 전달받았습니다. Tam o sıralarda da arkadaşımdan Atomi denen bir aracı öğrendim. 처음에는 이 애텀이라는 브랜드를 들었을 때 '이거 다단계 아닌가? 다단계는 나쁜 거 아닌가?'라는 생각이 있었습니다. İlk olarak Atomi denen bu markayı duyduğumda bu çok seviyeli bir şirket değil mi, bu kötü bir şey değil mi diye düşündüm. 근데 저는 다단계 또는 네트워크 마케팅의 정의에 대해서도 몰랐었습니다. 하지만 한국에서는 주변에서
다단계는 나쁜 거야라는 인식들이 좀 색안경을 끼고 있었습니다. Yani ben o sıralarda çok seviyeli şirketti, network şirketinin neden kötü olduğunu bilmeden sadece Kore'de kötü algısı var diye aslında ben de o ön yargıyla yaklaşan biriydim. 그래서 저는 이제 어른들로부터 들었던 거는 나쁘다고 생각했는데 왜 내 친구가 저런 일을 할까라는 생각이 있었습니다. 하지만 저는 그 친구를 믿었고 그 친구의 부모님도 알고 있었기 때문에 그 친구가 하는 일을 지지하는 부분에 있어서 그럼 이거는 괜찮은 건가 보다라는 생각을 어렴풋이 해왔지만 또 반반으로는 이거 안 좋은 거 아닌가 이런 생각을 갖고 있었습니다. Sürekli olarak büyüklerimizden duyduğumuz için ön yargılı olduğu bu işi arkadaşım ya sevdiğim ve güvendiğim arkadaşım yapıyorsa belki de kötü bir şey değildir. Arkadaşımın ailesini de tanıyorum. Onlar da karşı çıkmıyorsa demek ki kötü bir şey değil diye düşünsem de arkadaşım söylediği de bu kötü bir şey değil mi diye reddetmeye devam ettim. 근데 그 친구가 시스템에 계속 저를 초대를 했습니다. 본사 세미나에 초대를 하고 센터 세미나에 계속 저를 초대를 해 왔습니다. 그래서 저는 미안해서 '한 번은 가줘야 되겠다.'라는 생각이 있었고 그리고 내가 정확히 모르기 때문에 내가 이거를 거절하더라도 제대로 알아야지 거절할 수 있겠다라는 생각에 센터로 갔습니다. Arkadaşım beni sürekli olarak şirketin düzenlediği seminerlere ve eğitim merkezinde olan seminerlere sürekli davet etti. Ben de artık reddetmekten üzgün hissedeceğim için bir kez gitmeliyim dedim. En azından bir şeyi reddediyorsam her şeyini bilip reddetmek çok daha iyi olur diye düşünerek oraya gittim. 근데 그 세미나를 듣는 순간 '애터미 내가 해야 되겠는데?'라는 생각이 들었습니다. Ve semineri dinlemeye başladığım andan itibaren Atomi'yi ben de yapmalıyım diye düşündüm. 그래서 보통은 애터미 소비자로 쓰다가 사업을 알아보시는 분들이 보통 대개지만 저는 반대로 '내가 애터미를 사업해야 되겠다.'라는 생각을 갖고 그다음에 제품에 관심을 갖기 시작했습니다. Bu işi yapan kişilerin çoğunluğu ürünü sevip tüketici olduktan sonra bu işi yapmaya karar veren kişiler ama ben tam tersi bu işi yapmak istediğim için ürünleri kullanmaya başladım. 그래서 저희 집에 있는 해모임 또는 저희 집에 있는 아이크림이 '한번 향이 어떤가? 발라 보니까 어떤가?' 한번 그렇게 제 얼굴에 제 몸에 애터미 제품으로 실험하기 시작했습니다. O yüzden evde bulunan Heboimi göz kremini bir kez deneyeyim, etkisi nasıl öğreneyim diyerek tüm vücudumda kullanmaya başladım. 제가 관심이 가져지니까 제품에도 관심을 갖게 되더라고요. 네. Atomiye ilgim oluşmaya başladığı için ürünlere de ilgim oluşmaya başladı. 그렇게 이제 애터미 세미나에 본사 세미나에 그리고 센터 세미나에 100% 참석을 하게 됩니다. 왜냐하면 내가 이 사업을 하려면 좀 더 알아야 되고 내가 더 확신을 가져야 되겠다는 생각에 공부하러 영상 강의도 많이 보고 그리고 세미나에 전부 참석하기 시작했습니다. Ve o günden itibaren de şirketin düzenlediği seminerlere, merkezlerde olan seminerlere ve toplantılara katılarak sürekli olarak videolar izleyerek bu işi yapmak istiyorsam daha çok şey öğrenmem gerekiyor ve ona ben kendim yapmam gerekiyor diye düşünerek çok fazla böyle ders gibi çalıştım. 근데 그때는 제가 부모님과 함께 살고 있었기 때문에 이제 저희 부모님이 제가 애터미에 쪼끔씩 관심을 가져진다. '애터미 사업을 하려고 하나 보다.'라는 거를 눈치채기 시작하셨습니다. Ama o sıralar ailemle beraber yaşadığım için de ben sürekli olarak Atomi'yle ilgilendiğimden acaba kızımız Atomi'ye ilgi duymaya başladı ve bunu iş olarak mı düşünüyor deyip beni böyle dikkatlice gözetlemeye başladılar. 그래서 부모님의 반대는 굉장히 심했습니다. 저희 아빠가 드시던 해모임이 이렇게 있는데 몸이 많이 건강해지셨어요. 그래서 그 해모임을 7년 동안 드셨던 해모임을 부모님이 뚝 끊어 버리셨습니다. Ailemin buna tepkisi çok sertti. Babam 7 yıl boyunca düzenli olarak hemoroid içtiğinden dolayı sağlığı çok iyiye gitti. Ama birden bunu yaptığımı duyunca hemoroidi birden attı ve hiçbir zaman kullanmadı. 분명히 부모님은 애터미 제품이 좋다는 거를 몸소 체험을 하셨지만 제가 애터미 사업한다고 하니까 그게 싫으셨던 겁니다. 왜냐하면 애터미를 모르셨기 때문입니다.
Atom ürünlerini kullandıkları için ne kadar iyi oldukları, iyi kalitede olduklarını biliyorlardı ama burada tepkileri ben atom işini yapmaya başladığım için çok sertti. Bunun sebebi ise atomi iyi bilmediklerindendi. 그래서 저희 집은 오히려 제가 애터미 사업을 시작하면서 집에 애터미 제품들이 점점 없어지기 시작했습니다. Bu yüzden diğer insanlar tam tersine ben atomi işini yapmaya başlar başlamaz evde bulunan ürünler yavaş yavaş yok olmaya başladı. 근데 저는 애터미라는 도구를 통해서 분명한 꿈을 꾸었고 제가 이루고 싶은 목표를 분명히 인생 시나리오를 통해서 세워놨기 때문에 부모님의 그런 반대는 저한테 끄떡도 없었습니다. Ama ben Atomi denen bu iş sayesinde belirli bir hayalimi bulup amaçlarımı hayal senaryosuna yazdıktan sonra onu geliştirmek için gerçekleştirmek için çalıştığımda ailemin bu hareketleri benim için hiçbir engel olmadı. 오히려 오기가 생겼던 것 같습니다. 내가 반드시 성공해서 부모님께 효도로 갚아드려야 되겠다라는 생각을 했습니다. Tam tersine benim için başka bir şans daha doğdu. Ben gerçekten başarılı olup bu tepkilerin sonuçlarını onlara göstermeliyim. Onlara bu hareketleri ödetmeliyim diye düşündüm. 근데 그때 또 저의 상황은 어땠냐면 제가 다니던 발레단에 사표를 던졌고 제가 출강하던 학원에 다 사표를 던졌습니다. 왜냐하면 '애터미 사업을 해야지.'라고 나왔지만 제가 일하는 부분들 그리고 발레단에서 일하는 부분들, 학원에서 일하는 부분들이 어쨌든 시간적으로 애터미에 많이 쏟지 못하기 때문에 '애터미 시간을 늘려야 되겠다. 내가 애터미 사업을 하려면 애터미를 애용하는 거, 애터미 세미나에 참석하는 거, 애터미를 전달하는 제품을 전달하고 비전을 전달하는 거에 내가 시간을 더 쏟아야 되겠다.'는 생각에 그런 결단을 내렸습니다. Böylece hâlâ baleyi yapıp baleri okuluna gitmeye devam ederken de iş seyahatine gitme gibi fırsatlar oluyordu ama ben bunların hepsinden vazgeçip Atomi'ye daha çok vakit ayırmam gerekiyor. Ürün kullanımına daha çok vakit ayırıp seminerlere daha aktif bir şekilde katılmam gerekiyor diyerek bütün bunları aslında reddedip böyle büyük bir karar aldım. 그래서 그때 당시에 저에게 들어오는 수입은 없었기 때문에 애터미 제품을 전 제품을 애용을 하는 부분들이 너무 빈약했습니다. 너무 취약했습니다. O sıralar tabii ki ilk başlarda olduğum için bir gelir olmasa da bütün ürünleri kullanmam gerekiyor diyerek bütün ürünleri aslında gücümün yettiğince sürekli olarak alıp kullanmaya devam ettim. 근데 그때 당시에 내가 애터미 제품을 많이 못 쓰니까 회장님은 분명히 나한테 제품을 팔라고 했지만 나는 나 대신 쓸 사람들을 찾아 나서야 되겠다. 나 대신 쓸 소비자분들을 만들어야 되겠다라는 생각에 예비 소비자분들께 사람들한테 애터미 제품을 전하고 체험하게 해 주었습니다. Tabii ki o sıralar gücüm olmadığından dolayı ürünlerin hepsini kullanmıyordum ama o sıra Parkangil dediği ilk önce kendine satmalısın lafını, bu yüzden gerçekleştiremiyordum. Ben de ürünleri denediğim kadarıyla çevremdeki insanlara tanıtarak yavaş yavaş tüketiciler oluşturmaya başladım. 그치만 저에게는 소비자분들이 애터미 제품을 그렇게 많이 사용하지 않았습니다. Ama düşündüğümün tam tersine, gösterdiğim kişiler tüketici olarak Atomi ürünlerini kullanmadılar. 그래서 강의를 듣고 또 저의 현실 점검을 한번 해 봤습니다. Bu yüzden dersleri dinleyip gerçek durumumla o dersleri karşılaştırdım. 시간이 지나서 알게 됐는데 제가 그 제품을 사용하지 않았기 때문에 제 마음에 대한 확신이 없이 소비자분들께 제품을 전달하는 모습이 바로 그 소비자분들에게는 마음이 열리지 않았었습니다. Ve derslerden öğrendiğim şey ise ürünü bizzat ben kullanıp kalbimde onu hissetmediğim için, onu kendim onaylamadığım için karşıdaki kişiye ne kadar aktarırsam, lafla söylersem söyleyeyim o kişinin de içine işlemediğinden dolayı bu ürünü kullanmamasıydı sorun. 애터미에는 한국에는 그 제품이 있어요. 터키에는 아직 열리지 않은 걸로 알고 있는데 디퓨어 클렌징 오일이 있습니다. 여기도 있나요? 아 있구나. 네. 저는 처음에 그 제품을 써 보진 않았어요. 디퓨어만 써 봤는데 제가 어떤 언니한테 애터미를 전달하니까 그 언니는 디퓨어 클렌징 오일을 산 거예요. Ben ilk olarak Türkiye'de piyasaya sürüldü bilmiyorum dedi. Daha sonra bir sos piyasaya sürüldüğünü söyledi. Bu Deep Pure dediğimiz
makyaj temizleme yağını ben kullanmıyordum ama ben deri temizleyiciyi kullanıyordum. Arkadaşım ise onu kullandığını söyledi. 네. 근데 그 언니가 저한테 와서 "지민아 이 오일 진짜 좋다."라고 얘기를 하는 거예요. 근데 저는 아직 써 보지 않았었어요. 그래서 그때 당시에 얼마나 낯뜨겁고 등줄기에서 땀이 났는지 모릅니다. Ve o arkadaşım bana gelip de makyaj temizleme yağını kullandım, çok güzel dedi ama o sıra ben onu kullanmadığım için, ben de onu kullanmadım dedim. O sıra arkadaşımın yüz ifadesi gerçekten nasıl kullanmazsın, hani, bu işi yaparken nasıl böyle olursun diye bir yüz ifadesine sahipti. 그래서 얼른 클렌징 오일을 빨리 주문을 했습니다. 그래서 제가 써 봤는데 저는 해머임과 뭐 애플루트 화장품도 너무 좋지만 '디퓨어 클렌징 오일이 진짜 좋구나.'라는 거를 제가 알고 나니까 그 언니한테 제가 썼던 제품에 대한 확신을 그때 당시에 전하지 못했던 것들이 너무 아쉬웠습니다. Ben o sıra kullandığım Hemaim ve Absolut Kozmetik serisi kullandığımda gerçekten iyi olduğunu biliyordum ve hemen de makyaj temizleme yağını sipariş ettim. Kullandığımda ne kadar güzel olduğunu anladım ve bunu arkadaşım söylediğinde de tepki veremediğim için çok pişman oldum. 아무래도 제가 제품을 쓰는 가짓수가 적다 보니까 제품을 전달하는 데 한계가 있었습니다. 그래서 성공자분들이나 회장님은 절대 품질, 절대 가격이라고 외치는데 '내가 과연 절대 품질, 절대 가격이라고 외칠 수 있는가?'라는 거를 한번 점검을 하게 되었습니다. Bu yüzden başarılı olan kişileri ve hangi farkı mutlak kalite ve mutlak fiyat dediği bu sürekli olarak bunu yüksek sesle söylediği şeyi artık anlayabildim. Ürünleri kullanmadan başka kişilere de aktarmanın ne kadar negatif olduğunu o zaman tekrar anladım. 왜냐면 제가 생필품을 사용하던 사람이 아니었기 때문에 제가 치약을 사지 않고 엄마가 치약을 샀었기 때문에 '애터미의 치약이 싼 건가?' 이런 생각도 들었습니다. 그래서 오히려 제가 일반 마트 가서 시장 조사를 해 봤습니다. 그리고 나서 '애터미 제품이 진짜 싼 거구나. 그리고 애터미 제품이 품질이 진짜 좋은 거구나.'라고 생각을 하면서 이제 애터미 제품을 이용이 아니라 내가 진짜 눈에 하트를 갖고 '아 애터미 제품이 어떻지? 클렌징 오일이 어떻지? 내가 그동안 썼던 클렌징 오일이랑 어떻게 다르지? 내가 그동안 써 왔던 스피루리나 먹었던 거랑 애터미 스피루리나는 어떻게 다르지?'라는 거를 물음표를 가지면서 제품에 대한 확신을 제가 갖기 시작을 했습니다. O zamanlar ürünleri ben almadığım için diş fırçası, diş macunu ben almayıp annem benim yerime aldığından dolayı ürünlerin ne kadar kaliteli ve ne kadar ucuz olduğunu bilmiyordum. Kaliteli olduğunu teyit etsem bile ucuz olduğundan haberim yoktu. Bu yüzden, marketlere gidip aslında bir pazar araştırması yaparak ürünlerin ne kadar, fiyatlı olduğunu Atomi ile karşılaştırdım. Bu yüzden Atomi'nin gerçekten ürünlerinin çok ucuz olduğunu ve kaliteli olduğunu anladım. Ondan sonra ise de kendi kullandığım değir temizleyici ile Atomi değir temizleyici arasında ne fark olduğunu, ne kadar fiyat farkı olduğunu, böyle karşılaştırarak aslında Atomi'yi gerçek ilk kendim görmeye çalıştım. 그래서 소비자분들이 하나씩 하나씩 늘어가면서 그때서 깨달았습니다. '아 진짜 나한테 팔아야 되는구나. 내 상황이 어떻든 애터미 제품을 내가 써 보고 내가 확신이 있어야 되겠구나. 그리고 애터미의 마케팅 플랜이 또는 애터미의 비전이 내가 확신이 있어야 되겠구나.'라는 생각이 먼저 들었습니다. Daha sonra ise yavaş yavaş tüketici grubum oluşmaya başladığında, işte, o zaman gerçek olarak kendim onayladım. Demek ki ilk kendime satmam gerekiyor, ilk kendim emin olmam gerekiyor diyerek Atomi kazanç planı ve Atomi şirket tanıtımı ilk olarak kendim emin olmamı sağlamak için ilk kendim çalıştım. 내가 애터미 제품을 잘 모르는데 전달하는 것도 위험하고요. 내가 애터미에 대해서 잘 공부가 돼 있지 않는데 그 안에서 마케팅 플랜을 푼다거나 이런 것도 위험하다는 생각이 들었습니다. 그래서 맨 첫 번째 저희가 해야 할 일은 내가 애터미 공부를 해야 됩니다. Bu yüzden ben Atomi şirketini bilmeden ve Atomi kazanç planını bilmeden, ürünleri kullanmadan başkalarına anlatmak hem tehlikeli hem de zararlı olarak düşündüm. Böylece, insanlara anlatmam gerekiyorsa, onlara bir şey sunmam gerekiyorsa ilk benim kendim uzman olmam gerekiyor diyerek kazanç planı, şirket tanıtımı ve ürünleri ilk kendim öğrenip buna zaman yatırdım.
그래서 애터미의 세미나, 본사에서 주관하는 세미나, 또 여기서 이제 스폰서님이 주관하는 이런 줌 미팅, 그리고 또 이제 센터에서 이루어지는 스킨케어를 하는 걸로 알고 있는데요. 그런 시스템을 활용해서 내가 그 시스템을 내 걸로 만드시는 그런 실력들이 필요하다고 생각을 합니다. Bu yüzden şirket tarafından düzenlenen seminerlere, böyle sponsorunuzun düzenlediği toplantılara ve eğitim merkezlerinde şu an cilt bakımı yürüttüğünüzü biliyorum. Aynı o eğitimlere de katılarak bu eğitimler benim eğitimlerimmiş gibi, ben sahibiymişim gibi onları sahiplenip düzenli olarak katılmaya devam ettim. 왜냐하면 저희는 혼자 하는 일이 아닙니다. Yani bunun sebebi ise bizim yaptığımız iş tek başına yapılan bir iş değil. 그리고 내가 잘난다고 되는 일도 아닙니다. Ve bu siz en iyisini yaptığınız için de ilerleyecek bir iş de değil. 제가 애터미를 하기 전에 이제 그 전에 직업들과 비교를 한다면 그 전에 직업은 내가 뛰어나야 되고 내가 누군가와 경쟁을 해서 이겨야지만 됐었습니다. 예를 들어서 백조의 호수 공연이 있으면 오데트라는 공주는 30명일 필요가 없습니다. 한 명만 필요합니다. 그러면 오디션에서 한 명을 뽑습니다. Bu aslında ben atomiyi araştırmadan önce araştırdığım diğer mesleklerde sadece sizin iyi olmanız, bir kişinin iyi olması yeterliydi. O kişi tek başına iyi olduğunda bu işin de başarılı olması için yeterliydi. Mesela bir şirkette bir pozisyona ihtiyaç varsa bunu karşılayacak 40 insana değil, bir insana ihtiyaç vardı ve bu yüzden mülakatlarda sürekli olarak sadece bir insan seçiliyordu. 그중에서 한 명이 뽑히는데 또 근무 안에서도 좀 앞자리에 서려면 또 그 안에서 경쟁을 해야 합니다. O mülakatlarda bir kişi seçilmesine rağmen eğer o şirkette önlerde oturuyorsanız tekrar sizle rekabet içine giriyordu insanlar. 그냥 매일이 오디션이고 매일이 누군가로부터 평가받는 삶을 살아왔었는데 애터미는 내가 누군가한테 뛰어나야 되는 게 아니라 같이 함께 하는 일입니다. Bu yüzden aslında o insanlar için her gün gittikleri şirket bir mülakat yeriydi ve her gün üsttekine iyi yeteneklerini göstermesi gerekiyordu. Ama Atomi'de sizin mükemmel olmanız için herhangi bir şart yoktu. 내 팀의 성공이 나의 성공이고 그리고 우리 팀의 성공이 또 나의 성공입니다. Benim takımın başarısı benim başarım ve bizim grubumuzun tamamen başarısı yine benim başarım sayılıyordu. 저는 그래서 애터미의 세미나 그 시스템을 꼭 여러분들이 잘 활용하셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden Atomi'nin sistemini, seminerlerini iyi bir şekilde kullanmanızı umuyorum. 세미나를 주최하는 거는 본사가 하지만 우리가 개개인이 세미나를 주최하진 않습니다. Atomi'de seminerleri şirket karşılıyor ve bunun için kişisel bir şey yapmıyoruz. 만약에 여기서 세미나를 주최를 한다면 여기 계신 분들이 다 하진 못할 겁니다. 물론 저도 포함입니다. Tabii ki eğer şirket seminerleri siz kendiniz grubunuz için kendiniz yapmanız gerekiyor derse bunu burada bulunan çoğu kişi karşılayamaz. Aynı şekilde ben de öyleyim. 그래서 본사에서 만들어준 또는 본사에서 주최하는 그런 시스템들을 여러분들이 잘 활용하시고 그리고 그 자리에는 무엇보다 내가 가 있어야 합니다. Bu yüzden şirket tarafından düzenlenen bu seminerlere iyi bir şekilde katılıp herkesten önce sizin orada bulunmanız gerekiyor. 이것은 제가 아까 말씀드렸던 제품을 내가 써보세요. 제품을 나한테 파세요랑 같은 맥락입니다. Bu da biraz önce söylediğim ürünü ilk kendiniz kullanıp ürünü ilk kendinize satın da aslında aynı kavramı içeriyor. 세미나 안에 시스템 안에 내가 들어가 있어야 합니다. Sistemin içerisine, seminerin içerisine ilk önce kendimiz girmemiz gerekiyor. 그리고 또 애터미는 두 줄입니다. 바이너리 구조입니다. Ve Atomi ikili sistem dediğimiz binary sisteme sahip. 반드시 저는 이제 제 팀원들께는 두 줄 하라고 말씀을 드리는데 보통은 한 줄 하시는 분들도 있습니다. Tabii ki ben alt ekibime 2 kolu da yapmanız gerekiyor desem de tek kolu yapan insanlar da var. 저는 그런 분들이 너무나도 안타깝습니다. Ben o kişilere gerçekten çok üzülüyorum.
본사에서 말하기를 회장님이 얘기하기를 또는 성공자분들이 얘기하기를 그리고 여기 그룹에도 스폰서님이 얘기를 하실 거예요. 바이너리를 해라라고는 얘기하지만 또 내 상황에 맞지 않아서 또는 나의 어떠한 이유 때문에 한 줄만 하시는 경우가 있는데 그거는 결코 나한테 이득이 되지 않습니다. Sürekli olarak Parkagil'de söylese, başarmış insanlar da söylese ve sizin burada bulunan sponsorlar da sürekli olarak iki kolu büyütmelisin dese de sürekli olarak bir kolu büyüten kişilere gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü hiçbir zaman böyle yaptıklarında gelir sağlayamayacaklar. 바이너리라는 거는 제품을 이용하세요, 세미나에 참석하세요 이런 말처럼 아주 기본적인 이야기입니다. 애터미 안에서는. Atomi içerisinde ürünleri ilk kendi kullan, sistem içerisinde ilk kendi katıl gibi binary sistemleri, ikili sistemi kendi büyüt de aşırı temel bir kural. 근데 내가 두 줄을 하지 않으면 내 사업이 아니게 되고 누군가의 사업이 되게 됩니다. Bu yüzden ben iki kolu yapmaz, tek kolda ilerlersem bu benim işim için hiçbir yarar sağlamayıp başkası için aslında yarar sağlıyor. 한쪽 그룹은 나에 의해서 컨트롤을 할 수 있지만 다른 한쪽 그룹은 절대로 나에 의해서 컨트롤이 되지 않기 때문입니다. Bunun sebebi ise bir kol benim kontrolümle ilerleyebilir ama diğer kolu yönetmediğim için diğer kol benim kontrolümde değildir. 우리는 애터미 사업에 있어서 내 사업입니다 라는 얘기를 많이 들을 겁니다. Biz şu an Atomi iş içerisinde olduğunuz için bu benim işimdir lafını çok duyacaksınız. 여기 계신 분들은 애터미를 알아보시거나 또는 애터미 사업하시는 분들은 누군가를 위해, 그러니까 스폰서를 위해서 사업을 합니까? 아니면 나의 팀원을 위해서 사업을 합니까? Bu yüzden Atomi'yi burada ilk defa duyanlar veya zaten mevcutta bu işi yapmış yapıyor olan kişiler bu işi sponsorunuz için mi yapıyorsunuz yoksa kendi takımınız için mi yapıyorsunuz? 아니면 나를 위해서 사업을 합니까? Veya kendiniz için mi yapıyorsunuz? 여기 계신 분들은 답은 다 똑같을 거라고 생각합니다. 나의 사랑하는 가족이 있기 때문에 아니면 내가 꿈꾸는 꿈이 있기 때문에 내가 써놓은 인생 시나리오가 있기 때문에 내가 설계한 인생 시나리오 그렇기 때문에 내 사업을 한다고 생각을 합니다. Burada bulunan çoğu kişinin cevabı aynı olacaktır. Ben kendi yaşamım için, kendi hayallerim için ve sevdiğim bir ailem olduğu için ve hayal senaryosuna yazdığım birçok amacım olduğu için bu işi yapıyorum diyeceksiniz. 그래서 우리는 두 줄을 해야 합니다. İşte bunlardan kaynaklı sebeplerle iki kolu da kendiniz yapmanız gerekiyor. 왜냐하면 두 줄 다 회사에선 얘기하죠. 내 거입니다라고 나옵니다. 계보도를 열어도 두 줄 다 나로부터 시작이 됩니다. Bunun sebebi ise o iki kol ilk olarak sizden başlıyor. Kendiniz o siteyi açsanız, kol bilginizi açsanız bile en üstte siz varsanız alt hakimiyeti hepsi sizde olmalı. 그래서 저는 바이너리 두 줄을 꼭 내가 후원을 하던, 내가 누군가를 회원 가입을 하던, 내가 누군가를 컨택을 하던 두 줄을 모두 하셔야 된다고 생각을 합니다. Bu yüzden ben ikili sistemi kurduysam ben üye yapmalı, ben onları yönetmeli ve ben o kişileri aslında kontrol edebilecek şekilde hani pozisyonumu kurmam gerekiyor. 이것은 그거와 비슷한 것 같습니다. 내가 누군가로부터, 스폰서로부터 제품을 공짜로 제공을 받으면, 내가 그 제품을 내 돈 내산한 것보다 좀, 덜 애용하게 됩니다. Bunun sebebi ise aslında bunu başka bir örnekle benzetebiliriz. Eğer sponsorunuzdan bir ürün aldıysanız, yani ücretsiz bir ürün aldıysanız ve kendiniz aldığınız üründe kendiniz bir ürün aldıysanız kendi aldığınız ürünü daha iyi kullanıp sponsorunuzun verdiği bedava olan ürünü daha az bir şekilde kullanıyorsunuz. 그럼 내 돈 내산한 제품은 내가 좀 더 관심을 갖게 되고, 이거 먹으니까 좀 건강해진 것 같네. 이 화장품 발라보니까 또 좀 피부가 광이 나는 것 같네. 라는 걸 느끼게 됩니다. Kendi paranızla verdiğiniz ürünü aldığınızda o ürüne karşı çok daha fazla ilginiz oluyor. Bu ürünü kullandım, cildim gerçekten iyi oldu ve bu ürünü kullandığımda sağlığımda şu değişmeler olduğunu daha dikkatli bir şekilde gözlemliyorsunuz. 바이너리 구조도 똑같은 이치라고 생각합니다. A 그룹에도 나의 사람을 가입을 해서 소비자 그룹을 만들고 B 그룹에도 나의 소비자 그룹을 만드는 겁니다.
Bu yüzden ikili sistemi de aynı şekilde düşünüyorum. A tarafına da ben kendi kişileri, kendi tüketicilerimi üye yapıp onları yönetmeliyim. B tarafına da ben kendi tüketicilerimi yapıp onları yönetmeliyim. Aynı mantıkla işliyor. 근데 내가 한쪽 그룹에만 가입을 하고 관심을 갖게 된다면 나는 계속 한쪽 그룹에만 관심을 갖게 됩니다. Ama ben sadece bir tarafa, A tarafına üye yapıp sadece onlarla ilgilenirsem sadece onlara ilgim oluşmaya başlayacak ve sadece o taraf varmış gibi düşüneceğim. 그런 다른 한쪽 그룹은 또는 다른 팀원의 내 파트너에 의해서 또는 스폰서에 의해서 그룹이 키워질 겁니다. Ama diğer grubumda ya benim partnerim ya da sponsorum sayesinde o büyüyecek. 근데 그것은 결코 나한테 좋은 일이 아닙니다. Ve bu da sonuç olarak benim için iyi bir şey olmayacak. 왜냐하면 나에 의해서 컨트롤되지 않으니까요. Çünkü benden kaynaklı bir kontrole sahip değiller. 그래서 여러분들이 지금부터 두 주를 원래 해 오셨던 분들은 너무 잘하고 계시고 혹시 내가 그렇지 않더라면 내가 가입하지 않은 라인에 나의 지인을 또는 내가 만든 소비자를 만들어 보는 것을 강력 추천합니다. Bu yüzden başlangıçtan itibaren iki kolunu yöneten kişiler gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptınız. Ama eğer tek tarafı yönetiyorsanız diğer tarafınızda da sizin tanıdığınız yani sizin yaptığınız bir tüketiciyi o gruba yerleştirmek de sizin grubunuzu daha güçlü hale getirecek. 또 예전에는 제가 애터미 사업을 하면서 제가 콜드 컨택을 하기 시작을 했었습니다. 왜냐하면 아까 제가 말씀드렸던 것처럼 나 대신 쓸 소비자를 만드는 데 되게 주력을 했습니다. Ve ben Atomi'ye ilk başladığımda tek bu şey oluyor. Hiç bilmediğiniz, tanımadığınız insanlara gidip Atomi'yi anlatmak call to contact diye geçiyor. Atomi'ye ilk başladığımda sürekli olarak call to contact yapıyordum. Bunun sebebi ise benim alamadığım ürünleri benim yerime alıp kullanabilecek insanlar bulmak içindi dedi. 근데 그때 당시에 제가 포인트에 대해서 되게 갈급했던 것 같습니다. O sıra çünkü PV'lere de aslında çok fazla kafayı takmış gibiydim. 왜냐하면 내 쇼핑몰에 매출이 돌아야지 내 쇼핑몰이 살아있다고 생각을 했으니까요. Çünkü benim kendi mağazamda, online sitemde sürekli olarak satışlara çıkması gerekiyor ki benim mağazamın yaşadığı anlamına gelsin diye düşünüyordum. 근데 여러분들도 초기에 사업을 하시다 보면 그런 시기들이 분명히 올 것입니다. Siz de bu işe ilk başladığınızda aslında böyle bir zamanın olduğunu, böyle bir zamanın sizin de olduğunu anlayacaksınız. 근데 이제 그럴 때 대부분 선택의 지금도 애터미 사업을 하면서 선택의 순간들이 많지만 그때 순간에는 어떠냐면 내가 A그룹에 예를 들어서 A그룹에서 주문이 들어왔는데 B그룹에 포인트를 넣는 분들도 있기도 하고요. 또는 B그룹에 매출이 올라왔는데 A그룹에 넣기도 하고 이러한 당장 내 이익에 따라서 움직이는 분들이 있습니다. Bu işe ilk başladığınızda sizler de böyle hissedeceksiniz. Diyelim sağ grubunuzda PV'ler yükseliyor ama sol grubunuzda bir hareket olmadığını, sol grubunuzda yükselirken de sağ grubun durgun olduğunu hissedeceksiniz. Bu işi yaptığınızda aslında her zaman bu şey iki kolunuz dengede olmayabilir ve kazanç için de hızlı bir zaman, kazanç sağlamak için de bu zaman yavaş ilerleyebilir. 제가 예시는 포인트라고 예시를 들긴 했지만 포인트뿐만이 아니라 우리가 그룹을 키우고 또는 이렇게 우리는 네트워크 사업이잖아요. 사람을 만나면서 조직을 만들어가는 그런 과정에 있다 보면 나의 당장의 이익을 보는 것은 저는 비추합니다. Tabii ki bu aslında bir network işi olduğundan dolayı sürekli olarak insanlarla tanıştığınız ve onlarla bir grup oluşturmaya çalıştığınız bir iş. Bu yüzden bazen bu işlerde aslında dengeli olarak gitmeyebilir ama ben bunlara cidden kafayı bozmuştum. Ah. 팀이 일을 한다는 것은 우리가 방문 판매가 아닙니다. 내가 오늘 물건을 팔아서 마진을 남기는 일이 아닙니다. Ama Atomi'yi yaptıkça öğrendiğim şey bizimki bir ziyaret edip de direkt satış yapmak değil. Yani ben bugün satış yaptığım için sonuna kadar başarılı olacağım bir iş değil. 우리의 일의 특성은 오늘 일을 해서 오늘의 결과물을 얻기가 조금 힘듭니다. Bizim işin diğer bir noktası, Atomi işinin diğer bir noktası ise bugün bir şeyler yaptığınız için sonuçları hemen bugün almıyorsunuz.
우리는 보통 말하기를 애터미 사업한다라고 얘기를 합니다. Bu yüzden biz bunu söylerken ben atomi işi yapıyorum diyoruz. 사업은 그렇다고 생각합니다. 자본이 먼저 투자가 됩니다. Bu atomi işi dediğimiz kısım ise iş dediğimiz, ticaret dediğimiz iş ilk olarak yatırım yapıp beklediğiniz bir seviyedir. 그치만 애터미는 무자본으로도 사업을 할 수가 있습니다. Ve atomide de aslında sermayesiz bir iş yapabilirsiniz. 왜냐하면 무한 단계라는 애터미의 보상 플랜이 있기 때문입니다. Bunun sebebi ise atomi kazanç planı içerisinde sonsuz seviye dediğimiz bir koşulun olması. 내가 컨택한 지인, 그리고 내 지인이 컨택한 지인, 또는 내가 모르는 사람들까지 다 내 걸로 인정해 주는 겁니다. Benim tanıdığım bir kişi olsun, benim arkadaşımın tanıdığı bir kişi olsun veya benim hiç bilmediğim bir kişinin tanıdığı olsun. Bunların hepsi benim üyem diye onaylanıyor. 그러면 사람과 사람을 통해서 사람이 계속 이어져 나가는 겁니다. Bu da insanların tanıdığı insanlar sayesinde sürekli olarak bir döngünün oluşmasını sağlıyor. 근데 이런 네트워크 마케팅이라는 이 사업에서 내가 누군가를 우리 팀의 일이 아니라 당장의 내 이익 또는 어떤 팀이 손해 보고서라도 당장의 내 이익을 추구한다면 그거에 대한 신뢰는 와르르 무너질 것입니다. Bizim yaptığımız işte bir network iş olduğundan dolayı sadece kendimiz kazanmak için başka kişinin zararına olan bir şeyi bana kazanç sağlıyor diye kullanmak ve başkasına zarar bir şey de bu bana iyi gelir diye aslında kabullenmek tamamen grubun güvenini bitiriyor. 예를 들어서 오늘 만난 소비자가 이런 단어 써도 되나요? 진상의 행동을 한다고 하더라도 당장의 나의 감정을 표현을 한다거나 또는 당장의 내 이익을 위해서 제품을 그냥 팔아버린다거나 그러는 것은 기피하셨으면 좋겠습니다. Mesela benim bugün buluştuğum bir tüketici yakında buluşacağını söyledi ama ben sadece kendi başarım için boşanacağını söyledi. Ama ben kendi başarım için yine de bu ürünü de bu ürünü al gibi bir şeyler söylersem o kişiyi gerçekten o durumunu değerlendirmemiş ve o da insan olarak görmemiş olurum. Böyle durumlardan sizin de kaçmanızı umuyorum. 오늘 내가 만난 사람과 그 끝을 보고 행동을 한다면 그 사람과 다음의 만남은 절대 없을 겁니다. Ben eğer bu kişiyle buluştuğumda biraz önce söylediğim hareketi gerçekleştirseydim yine de ürünü al kullan deseydim bu kişiyle daha sonra bir buluşma olmayacaktı. 아니면 그 열심히 만들어온 그 관계 또는 그 열심히 쌓아온 나의 신뢰들이 그냥 끊기거나 무너질 수가 있습니다. Ben böyle yaptığımda bu zamana kadar bana duyulan güven ve benim aslında söylediğim, şu ana kadar söylediğimiz mottodaki her şey yerle bir olurdu. 우리는 사람과 사람이 따져서 네트로 짜여지는 겁니다. Bizim bu yaptığımız işte insanlar birbirleriyle aslında güven duyup kendi network'leri oluyor. Birbirinin network'leri oluyor. 그러려면 여기 계신 리더님들이 참으셔야 합니다. Ve bunu aslında söylediğim şeye burada bulunan liderlerin hepsinin uyması gerekiyor. 대신 스폰서님과 꼭 상담을 하세요. Ve bununla ilgili sponsorunuzla mutlaka böyle bir rehberlik yapın. 아마 스폰서님도 그런 경험들이 있기 때문에 피드백을 해주실 겁니다. Sponsorlarınızın da şimdiye kadar böyle tecrübeleri olduğu için sizlere çok iyi geri dönüşler sağlayacaklardır. 왜냐하면 그분들은 아직 애터미를 모르시기도 하고 그렇기 때문에 그런 거절이 또는 그런 안 좋은 상황들이 내 애터미 사업에 절대 흔들리지 않으셨으면 좋겠습니다. Atomiye başlayalı fazla olmadığı için böyle hareketler yaptığınızda çok fazla red yiyebilirsiniz ve bu işi yapmanız için aslında hani sizi sallantıya uğratabilir. Böyle danışmanlık aldığınızda da sarsılmadan iyi bir şekilde çalışacağınız bir kişi olabilirsiniz. 그 모든 일들은 내가 꿈에 가까워지는 과정이고 내가 인생 시나리오에 써놓은 그 목표들에 가까워지는 과정이라고 생각하시면 됩니다.
Böyle işleri yani böyle olayları her zaman karşılaşabileceğiniz bir olay olarak düşünüp kendi başarınız için bir zarar olarak düşünmeyin ve hayat senaryonuza yazdığınız tüm, hayallerinizi ve amaçlarınızı gerçekleştirmek için çalışın. 그러다 보면 내가 계속 애터미를 한다고 가정을 하면 나의 조직은 커져 있을 거고 나의 그룹은 굉장히 성장해 있을 겁니다. Böyle yaptığınızda ben atom içinde gerçekten başarılı olacağım dediğinizde ve buna emin olduğunuzda sürekli olarak yaşayan bir grubunuz ve sürekli olarak hayat senaryonuzda gerçekleşen hayalleriniz olacak. 네. 애터미 사업을 통해서 다른 직업과 또 비교를 해 본다면 이제 그런 경쟁 사회가 아니라 이제 같이 합심해서 재심 합력으로 해 나가는 부분들도 있지만 또 나의 성장도 있는 것 같습니다. 겸손을 배우는 것 같습니다. Atomi ile diğer meslekleri de kendiniz karşılaştırdığınızda diğer işlerde rekabet olurken Atomi içerisinde işbirliği olduğu ve böylece de insanların hayallerini gerçekleştirmek için kendi hayallerinizi de gerçekleştirirken nasıl alçak gönüllü olacağınızı öğrenmek için bu işi yapabilirsiniz. 아무래도 여기 계신 분들이 현장에 나가서 이제 많은 분들을 만나거나 또는 이제 시스템 안으로 초대를 한다거나 그런 일들을 해올 때 애터미 사원의 영혼을 소중히 여기며가 마음에 와닿을 것입니다. Bu yüzden sahada insanlarla buluştuğunuzda veya sistem içerisinde böyle insanları davet ettiğinizde mottonun neler hissettirdiğini çok iyi anlayacaksınız. 왜냐하면 우리가 착해서가 아니라 애터미의 마케팅 플랜이 그러니까요. Bu aslında biz iyi yaptığımız için değil, Atomi'nin kazanç planı böyle olduğu için gerçekleşecek. 그래서 여기 계신 분들이 더 단단한 리더로 성장되길 바랍니다. Bu yüzden burada bulunan kişilerin de güçlü bir lider olarak, bu işi yapmasını umuyorum. 그리고 마지막으로 드리고 싶은 말씀은 내가 하고자 하는 의지만 있다면 내가 또는 하고자 하는 간절함이 있다거나 아니면 목표가 있다면 반드시 해낼 방법을 찾는 분들이 있습니다. Ve son olarak da söylemek istediğim şey gerçekten yapmak için niyetiniz varsa ve bu tutkulu bir şekilde istiyorsanız her zaman yapabileceğiniz bir yöntem ve ortam oluşur. 애터미 안에서는 누구나 성공은 할 수는 있지만 제가 방금 드린 말처럼 이런 분들이 성공에 더 빨리 갈 것입니다. Ben tabii ki atom sistemi içerisinde herkesin başarılı olacağını lafını biliyorum ama bazen duyduğum şey ise böyle insanların daha hızlı başarılı olacağı. 여기 혹시 스폰서님이 어떠한 제안을 했을 때 분명히 스폰서님이 제안한 이유는 내 사업이 잘 되라고 제안을 줄 것입니다. Böyle kişiler ise sponsoru ona bir kısıtlama koyduğunda ve bir kurala uymasını istediğinde, sponsorum bunu benim iyiliğim için istiyor ve benim işimin iyi gitmesi için istiyor. Hani istiyor'yu böyle kendi aslında hiçbir kötülük düşünmeden düşünebilen insanlar. 그치만 내가 그 꿈이 간절하지 않다거나 목표가 분명하지 않은 사람들 또는 애터미 사업의 확신이 조금 덜하신 분들은 핑계를 찾습니다. 이유를 찾습니다. Ve Atomi'ye karşı güveni aslında oturmamış kişiler, hayali olmayan kişiler de böyle, durumlar yaşadığında çok fazla bahane uyduruyorlar. 여러분이 그러지 않길 바라고 그리고 꼭 내가 해내려고 하는 방법을 찾는 사람들이길 바랍니다. Bu yüzden sizlerin böyle olmamasını ve bu işe ulaşmak için elinden gelip her şeyi yapacak ve çözüm bulacak biri olmanızı umuyorum. 그러면 여기 계신 분들이 여기 미선 본부장님이나 용우 본부장님 또는 스코 국장님처럼 빠르게 성장해 나갈 것입니다. Böyle yaptığınızda da burada bulunan Star Master, Jun ve Visor gibi, Shadow Roadmaster, Squall gibi çok hızlı bir şekilde başarılı olabilirsiniz. 스폰서님이 안내하는 대로 또는 내가 자장격지로 리더로 본부장님이나 국장님처럼 내가 그 자리를 치고 나가시길 바랍니다. Bu yüzden çok kaç bahsettim size. 어 어 스폰서님이 제안하는 대로 내가 따르거나 아니면 내가 내가 그룹을 끌고 나가는 리더의 힘 있는 리더로 나아가시길 바랍니다.
Biraz sponsorlarınızın size söylediği şekilde onları takip eden ve aslında sahada böyle takımına öncülük eden güçlü bir lider olmanızı umuyorum. 왜냐하면 애터미는 반드시 되니까 꼭 그 끈을 놓치지 마시고 지금처럼 열심히 활발하게 사업하는 여러분들이 되시길 바랍니다. Atomi zaten çalıştığımızda yapılacak bir iş olduğundan dolayı şimdiki gibi böyle eğlenerek yapmanızı, güçlü durmanızı ve sonuna kadar gitmenizi umuyorum. 모두 임페리얼에서 만납시다. 감사합니다. Hepimiz İmperyallik'te buluşalım. Teşekkür ederim dedi. 와, 정말 애터미 사업의 경험담을 잘 살려가지고 애터미 사업은 어떻게 하는 것이다라고 잘 알려주신 것 같아요. Atomi'yi şu ana kadar nasıl yaptığını ve neler öğrendiğini çok iyi aktardığını düşünüyorum. 사실 집안의 반대에도 무릅쓰고 애터미 사업을 하기가 쉽지가 않은데 가족의 정말 강력한 반대에도 애터미 saabı 시작하신 그 maamı 정말 대단하신 것 같아요. Aynı şekilde şu an sizler gibi ev işlerine koştururken de atom işini yapmak kolay değil ve onun gibi de ailesi bu kadar karşı çıkarken de atom işini yapmak kolay bir şey değildi. 그만큼 애터미가 성공할 수 있다는 정말 강한 확신을 누구보다 먼저 알고 있었던 것 같습니다. Bu yüzden herkesten daha önce atomi yapıldığında başarılabilecek bir gerçeği kendi ilk önce öğrenmişti. 정말 많은 말씀을 해주셨는데 그중에도 또 제일 와닿았던 거 이제 내가 먼저 제품을 써보지 않고 남에게 추천하는 건 사실 쉽지 않아요. Bu yüzden o kadar çok güzel şeyler söyledi ama onların arasında en önemlisi bana göre ürünleri kendi kullanmadan başkalarına aktarmak kolay bir şey değil. 내가 써보고 정말 괜찮은 제품이다라고 느끼지 않고 그 주변에 그러니까 자기가 제품에 대한 확신이 없는데 주변에 알리는 거는 정말 좋은 홍보가 아닙니다. Ürünü kullanıp ürünün nesinin iyi olduğunu ve etkileri neler olduğunu bilmeden başkalarına aktarmak da güzel bir tanıtım yöntemi değil. 내가 먼저 무조건 제품을 써보고 정말 제품에 대한 확신을 가지고 그다음에 주변에 알리셔야 됩니다. Bu yüzden ürünü ilk kendim kullanıp ürüne karşı güven oluşturup daha sonra insanlara tanıtmam gerekiyor. 오늘 정말 좋은 강의 너무 해주셔서 정말 감사드립니다. Bugün çok güzel şeyler söylediği için teşekkür ederiz. 저희 오늘 수육해주는 하티제가 목소리가 많이 안 좋죠? Bugün benim sesim çok iyi değildi herhalde. Ben bilmiyorum nasıl duyuluyor. 저는 우는 줄 알았어요. Ağladığını sandım dedi. Doğru. 우리 하티제 얼른 안 아프길 바라면서 저희 오늘 줌 미팅 마치도록 하겠습니다. Hızlıca iyileşmemi dileyerek bugünkü toplantıyı bitiriyoruz. 저희 마지막으로 사진 찍고 끝내도록 하겠습니다. Fotoğraf çekilip bitirelim dedi. 저희 포즈 아시죠? Kalp, 응. kalp yapması. 카메라 켜실 수 있는 분들은 켜주시고 자세 조금 유지해 주세요. Kamerayı açabilen kişiler açıp biraz böyle pozunu biraz korusun. Çok insan olduğu için uzun sürecek. Maalesef. 기다려주세요. 됐어요. 다시 말해. 됐어요. 오늘 모두 다들 아프지 마시고 오늘 하루도 좋은 하루 되시길 바라겠습니다. Fotoğraf çekmiş. Hepiniz hastalanmayıp kendinize dikkat edin. İyi günler diyor. 감사합니다. 교류시류. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. 감사합니다. geçmiş olsun Hatice. 네, Bay bay. 감사합니다. Görüşürüz. Bye bye.